Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pang'ono kufika pa malo pano ndimati ndiyankhule ndi mmodzi mwa atolankhani wathu Foster Mauridi amene amatsatira ndithu nkhani za masewero kuti atifotokozere kunena kuti kodi chikuchitika kwenikweni tsiku la lero ndi chani. Ndakulandira Foster. Zomwe kwambiri zangamira. Lero mtsogoleri wa dziko akhale akuthamanga ndithu kuthandizira amene wa Tauka Athletics Club. Tangotipatsa chithunzithunzi kodi club imeneyi imapanga zotani komanso akufuna 300 million imeneyi achite nayo chani. Ya ndizoona imene ndithu ndi club ya anzathu othamanga. Pamakhala atakamathamanga pamakhala mitunda yosiyana-siyana, mtunda ochepetsetsa, short distance 5 km, 10 km, 20 km. Mitunda iyi ndithu imatha kukwera mpaka namafika ma 200 km. Ndiye imene iyi ndithu ndi imodzi mwa maklabu oyambirira kwambiri kuno ku Malawi. Mbiri imaonetsa kuti idayamba mzaka za ma 2000, 2004, 2005 komano kuipanga register ngati club yovomerezeka kuti yapangidwa register inali ndithu chaka cha 2012 pamene akuluakulu osiyana-siyana kumeneko. Nthawi imeneyo munali ina Moses Kondowe anali ndithu anthu oyambirira, achina Nicholas Kanyenda anali anthu oyambirira ndithu kuikhazikitsa club imeneyi. Ndiye kuikhazikitsa official kuti tsopano ndi club nthawi yake inali imeneyo. Ndiye tikuona kuti ndi chinthu chatenga patali kwambiri dziko la Malawi takhala tikuchita bwino kwambiri kumasewera amene wa athletics region 5 timakhala kuchita bwino. Ndiye ndi chinthu chamtengo patali kuti mtsogoleri wa dziko lino kuona kuti akhale nawo limodzi awalandire amene akuthamanga kuchoka ku Blanta ya dzulo 9:30 mamawa ndomwe anyamuka pa Kamuzu Stadium, afika alowa mulilongwe 6:30 mamawa padakali panthu kamba pano afika kale. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino ndi amene ndithu alandire kanodo kameneka kuti athamange nawo kuchoka pamalo pamene tayima pano mpaka na kuchipilala cha chikumbutso cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Kamuzu Banda. Ndiye ndikhalira nzangamira mwina amene mukuonera muchithunzimo komanso amene mukutimvera pa wireless. Mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu pamalo pano pamene akuyembekezera ndithu kulandira kandodo kamene kamati baton stick pa chizungu, kunena kuti maathletics akafika pamalo pano alandira kandodo kamene ndikuyamba nokuthamanga mpaka ukafika Kamuzu Memorial Tower. Foster, zimene zinthu zofunika bwanji ku mbali yakuti mtsogoleri wa dziko azithandiza ntchito za masewera ngati zimene? Mtsogoleri wa dziko timati ndi bambo wa dziko, ndiye tate wa dziko lino. Akakhala patsogolo ndiye kuti china chilichonseso chimayenda bwino. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino ndithu akasiko yamba wakhala ndithu akutenga nawo gawo nkhani za masewero osiyana-siyana, matimu amati akachita bwino angakhale ku nyumba ya chifumu amawayitana. Sayiwale Miriam kuti pamene timu ya dziko lino ya region 5 imanyamuka chaka chomwe chino kupita ku Namibia adawayitananso kawapatsa nyonga. Zotsatira zake tidaziona, anyamata chadakachita bwino, adabwera ndi mendulo zochulukirapo, mendulo mpaka za golide zokwana 7. Ndi chilimbikitso chimene kholo limenera kuti lionetse kwa mwana wake. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino akuonetsetsa kuti magawo onse tikupita chitsogolo, kuti tikumakamba za 2063 sakufuna kuti pakhalenso potsalira, magawo onse akugwira. Ndiye athletics ndi gawo limodzi la nkhani za masewero limene timakhala tikuchita bwino kwambiri ngati dziko. Mbiri imaonetsa kuti masewero amene true athletics anayamba kalekale mdziko muno chaka cha 1968 pamene nzika ina ya ku United States of America adabwera kuno ku Malawi mothandizana ndi anthu ena nthawi imene amene amatengapo gawo nkumabwera pang'ono nkumachuka tsopano kumakamba kuti kumabwera anthu ngati Pachesi Nyasulu, Susan Tekatenga, Lumbani Chiumya komanso Nicholas Kanyenda amene timakamba kuti mwina nthawi inayense mpata ukapezeka tikusocheza naye. Amene ndithu ndi amene anakhanga ndi alandira ndodo imeneyi ndi kumayenda nawo ulendo kumatumphuka pano ndi patuka kuti achina Teresa Master, achina Asimenye Simwaka, achina Nadoli akutumphuka. Ndiye kuona kuti mtsogoleri wa dziko lino akuona kuti ntchito imeneyi ndiyofunika kwambiri chifukwa lero ona kuti anyamata amenewa chimene apangachi ndi chitengo wapatali kuchoka ku Blanta ya 24 hours kuthamanga kumalandirana kandodo kamene ka relay race kudzafika kuno akuti 312 kilometers komanso ndithu ndalama zokwana 30 million. Akuti akufuna kumanga maofisi apamwamba, kumanga malo othamangira cha running track mchingerezi abwino, komanso ndithu kugula zipangizo zimenezo kuti tikamapita kumpikisano yakunjayi samakadzionene kunja, tiziyamba kudzionera konkuno kuti tikamapita kumeneko samakhale za chilendo. Ndiye dziko la Malawi kodi ndiye kuti ndife otsalira kwambiri pa nkhani imeneyi. Zimatengera kuti kodi mukuyendetsa bwanji gawo lanu. Tikusona kuti sikuti ndife otsalira kwenikweni chifukwa osawera athu amati akapita kunjako amakachita bwino. Sabata yomwe ngati sabata yatha yomwe Asimenye Simwaka anali kunja wakatenga umeneko mendulo ya silver. Sonyiza kuti zinthu zatengwa patali. Osawera athu omwe anali ndithu ku region 5 achita bwino amaisa pa number 6 pa maiko 10. Kusona kuti ndiye kuti ifeyo ndithu tili ndi kantunda kuna zoti tiliko pabwino. Zimango sowekera kuti wina wake atengepo gawo nchifukwa mtsogoleri wa dziko lino waona kuti anyamata ndi atsikana amenewo akutichosa manyazi, ife nkulekeranji kugwirana nawo manja.
ndi chimene wapanga mtsogoleri wa dziko lino lero kuwalimbikitsa kuti zimene mukupangazi ine ngati tate wanu ndikukupatsani chilimbikitso, tiyeni tipitirize kuchita bwino motero. Nde patakali pano ndithu anyamata ndi atsikana amenewa dongosolo lawo amafuna kuti amati alipo 40 ndikumva kuti akuthamangira ndithu nambala imeneyo afika kale pano tsopano kuti mtsogoleri wa dziko lino tsopano ndi kuti akhale akulandira ndodo imeneyo kuti ayi awalandire kuti ayi takulandirani kuno kulilongwe. Tikuonadi kuti no anyamata ndi asungwana amene akhala akuthamanga ndithu kuchokera ku Blantyre akuti amachita relay, ndiye kuti tu ena athamanga kuchokera ku stadium kuwapatsira ena pena kayampa Lizulu kayampa Bembeke kayampati, koma amankana apatsirana kunena kuti mpaka na adzafike kunoko kufuna tikupeza ndalama zokwana 300 million kunena kuti athandizire ntchito za masewero mu dziko muno. Komanso pano tikhale tione ndithu kuti no mtsogoleri wa dziko linalandire, mtsogoleri wa dziko linalandira stick imeneyi ampatsa baton stick imeneyi. Mtsogoleri wa dziko lino wayamba kuthamanga ndithu chifukwa amupatsira ndithu baton stick kandodo kamene amapatsirana anthu akamathamanga, ndipo akuthamanga pang'ono mpakana tikafike pa Kamuzu Memorial Tower. Zanga Foster, zinthu za mtengo wapatali ndi mbiri kwa othamanga amene wakuti ayi adathamanga kuti mtsogoleri kodi tu si chinthu chophweka kuti ukathamange duzi ndi mtsogoleri wa dziko. Ndiwo ndithu amva kulemekezeka apa nde mpachimake penipeni pa ulendo wawo. Ndikungo wauzanso Malawi kuti ulendo umenewu ndithu pali othamanga azaka zosiyanasiyana ochepetsetsa zaka kumeneko akuti ndi Christina Banda wa zaka 14 akuti wathamanga 10 kilometers ulendo umene umayamba. Komanso pali atsikana ena ngati wa zaka 15 pali Esther Simeon nayenso ndithu akuti wathamanga. Komanso taonga Nyoma amene ndithu akuti wathamanga 20 kilometers mtsikana ndithu wa zaka 18. Ndiye tikuona kuti ndi ana achisodzera, ana ang'ono chifukwa klabu imeneyi ndithu ndi ana achisodzera kumatumphaluso kuti pamene dziko lino likupita patsogolo magawo onse nkhani za masewero zisatsalire. Ndiye chinthu cha mtengo wapatali kuti mtsogoleri wa dziko lino wapatsa nyonga. Komano amene wathamanga mtunda wautali kwambiri, mmodzi mwa anthu amene anali ngati oyambitsa nawo klabu imeneyi wathamanga ndithu 42 kilometers mtengo wapatali ndithu Edison kumwenda ndi amene wathamanga mtunda wautali 42 kilometers. Ayi amene mukuonera pakanemapo kamanso amene mukutimvera mtsogoleri wa dziko lino ndithu akuthamanga pang'ono atanyamulatu baton stick imeneyi kati ngati chani muchichewa kandodo ndithu kamene amapatsana anthu okuti akamathamanga pa relay race. Ndiyetu pamene tikuyandikira ndithu kufika pa Kamuzu Memorial Tower ndimpatsire nzanga Raymond Katayika kuti nayenso atiuze kuti kumene tikukafikirako kumene tikukamalizitsako zinthu zili bwanji. Nzanga Raymond. Zikomo kwambiri Miriam, pano pamene pali chipila kapena chithunzithunzi chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Dr Hastings Kamuzu Banda, ndi pamene pachitikire zonse za mwambo umenewu. Ndipo tu pali Malawi Defense Force Brass Band amene akuimba nyimbo cha pansi. Komano mtsogoleri wa dziko lino tsopano wafika pamene amati finish line pomalizira kuthamanga, ndipo ndodo ili manja kuikweza ndithu mmwamba kuyenda pang'ono anthu kuombera m'manja pamenepo kuphatikizapo anyamata ndi asungwana amene amathamanga pa ulendo umenewu. Ndiyetu pakali pano pali malo amene akonza pamene akuonetsa zithunzi za mmene adzakhalire malo amene akufuna amange amene wa Tauka Athletics Club. Ndiye pamenepo amfotokozera mtsogoleri wa dziko lino mmene malowa adzaonekere komanso mmene ntchito yonse iyendere. Tiyeni titsatire zonse. Ine ndi Moses Mkondowe chwa Tauka Athletics Club. Club imene takupanga invite kuti mukhale nafe. Ndiye pa kuitanani kwa tikuthokozani choyamba chifukwa yoti mwathamanga nafe, ndipo taona kuti ndino athlete wamkulu Malawi muno pokwanisa ndi nafe pa mtunda umenewo. Panopo monga
tabwera kuti kusonyezeni maplani athu amene kwa nthawi yayitali anakhala maloto chabe. Loto loya linali lonena kuti timange chinthu ngati chimene tikuchipa chithunzi. Loto chiwiri linena kuti tizakunano a president kupere nkhawa zathu ndikupemba chithandizo kuti tithandizidwe pa loto lathu kuti likhale osati solo koma likhale chinthu chooneka ndi maso onse Malawi. Kukulandirani kwathu pano choya oneseni zimene tikufuna kupanga. Si chinthu chokhachi mavuto athu a bwana president si okhawa amene tikufuna kukuonesani hapa. Ife ngati ana atauka ndi amozi amene tiliso a Malawi. Takhala tikugogoda makomo siyana kuti tithandizidwe m'mavuto athu. Ndi klabu imene inayamba pakanthawi. Poyamba ndithu tinkalandira chithandizo kuchokera ku Southern Botras. Nthawi imene klabu inkachedwa Sobo Athletics. Koma chifukwa cha kusintha kwa mapolicies a company anasiya kuthandiza nthawi imene. Ndi klabu yathu tinalipo anthu angapo amene tinkathamangira Sobo Athletics. Koma chifukwa ti company inasiya kutithandiza amene tinalipo ngati ma-athlete nthawi imeneyo tinaona kuti loto lathu lopitiriza kuthamanga lisafe. Tinayambisanso klabu ina imene tinkaicha Stadium Stars. Stadium Stars titakhala pansi kuti tikayipange register kuti ikhale klabu yodziwika Malawi muno ndiyo vomerezeka. Tinapita kwa registrar general. Tinapeza kuti kumene kuja kunaliso anzathu ena amene analembesa kale klabu imene. Ndiye titabwerera pansi kukhalaso pansi kuti kodi tingapeze zina lanji kuti tipitirize klabu yathu. Ndiye pamene ndimati Tauka Athletics Club. Tauka Athletics Club kutanthauza kunena kuti ngakhale tikusowa chithandizo koma ifeyo taukabe ndipo tikufuna tipitirize masewera azothamanga ndi masewera athletics munjira zosiyana kudumpha, kuponya, kuthamanga kumene. Ndi loto lathu tinalipitiriza. Komano chifukwa chakuti tinalibe kutithandiza ena asiya kutithandiza, tipeza bwanji zithandizo. Tinayamba kugogoda makomo osiyana amene mpaka lero sanasegukebe. Tinaganiza kuti tili ndi kholo lathu Malawi muno. Kodi talipeza kholo lathu siningatithandize ndiye kubwera kwathu kwa inu a president. Titagogoda ndithu tinalonyadira kwambiri kumva kuti mwavomera kugogoda kwathu ndipo mwavomera kuti mutithandiza pa loto lathu kuti likhale no chinthu chenicheni chimene chitathandize ife ndi a Malawi onse. Mavuto ambiri amene tili nawo ndi kusowa kwa zipangizo. Zipangizo zake mwina kuyambira ku uniform amene othamangira ndi sapato, mavesti, ngakhale ma tracksuit amene. Kuchoka apo mu klabu yathu tiliso ndi anzathu ena amene ali apara athletics, ali olumala. Amene ali ndi chidwi ndithu kumbali ya zamasewera komano mwina amalephera kubwera kuzakhala nafe chifukwa chonena kuti mayendedwe amasowa. Ndiye ndi loto lofunanso kukhala ndi basi yakuti anthu ngati amenewa tizithandizana nawo kubwera ku training. Tikamaliza training yathu tizikawasiyaso ku nyumba. Kuchoka apo ndimenenso tili maganizo tikhale ndi malo athu opangirako training. Chifukwa yakuti malo ambiri amene timapangira training ndi malo timaphatikizana ndi anzathu ampira. Tikapita kumene kuja kumapezeka kuti mwina
tikusowa space kapena tukangana na ground, ndiye kawiri timakhala othamangisidwa pamalopo ndifeyo, ndiye tikuganiza kuti khaleso ndi malo athu okuti zipangirapo training. Titawerengera siya zonse zimene tikuzisowa, maujeni athu, drama zimene tikuzisowa, poyambira timafuna tayamba ndi 300 million. Ndiye tikuthokoza kwambiri kuti mbali ina a president mwayambapo kutithandiza, ndipo sikuti musira pompa, tikhulupirira kuti mupitiriza kutithandizabe kuti maloto amene ali apa akwaniritsidwe. Ndiye mwachidule a president ndikokuonesani maloto athu ali apa. Tikayang'ana pa chithunzi chili apa tikuona kuti pali running track. Pali running track ndiye pakuonekanso kuti pali zodumphira zimene zimakhala timati zapa field. Ndiye running track yathu imene tikuganiza tizakhale nayo ndi imeneyi. Ndi apa pali podumphira high jump. Tikachoka apo tikuona kuti chimene chamangidwa uku mbali nayi ndi mastandi. Mastandi amene ndiye kuti anthu obwera azatha kuonera bwinobwino atakhala pansi kuti asambazavutikenso mbali ina. Kuchoka apo tikubweranso mmusimu tikuona kuti pali mbali ya zoponyaponya. Chimene tikuona apa ndipo ponyera javelin. Kuchoka apo tikubweranso kumbali inayi kumene tikuona kuti running track momwe muja mumakhala mipikisano yosiyanasiyana. Pamakhala mbali ina kumene timakhala ndi ma hurdles. Pali ma hurdles a 400 meters ndi 100 meters. Ndiye tikuona kuti ma hurdles aja asanjidwanso bwinobwino apa mmene amakhalira pa mpikisano. Ndiye zonsezi ndi maloto amene tikukhulupirira kuti ndi chithandizo chanu tiyakwaniritsa. Kuchoka apo iyi ndi mbali ina ya mmene tikuganizira kuti zizaonekera kuti uku kulika pake tisanalowe kupita ku track yathu uku ndikolowera. Kuti kalowa apa mkatimu tipita ku track yathu. Komanso mkatimu tuganiza kuti mukazakhale jimu imene izatithandizira kuti othamanga athu azakhale ndithu ndi mphamvu, asazakhale ofoka kuti tikamathamanga ndi kuti tili ndi mphamvu bwinobwino. Apa ndiye tikuonesana kuti chithunzi chimene inajambulidwa kuchokera pamwamba kuonesa kuti track yathu ndi malo athu amene tikuwafunawo azaoneka bwanji. Building plus malo othamangira opangira zothamanga ndi odumphira. Ndithu kuchoka apo tikubweranso apa ndi malo omwewo amene tikuwaona apa. Apa ndi kunja kolowera. Apa ndi chithunzi chachikulu chimene chikusonyeza kuti malo athuwa tikufuna kuti pazakhale kapaki imenenso mwina izatenga azayimikapo anthu magalimoto awo ngati omwe wayima apawa, chifukwa yakuti akuoneka ndi magalimoto amabwana. Ndithu tikufuna kuti tikhale ndi malo kuti mabwana akamabwera azati akafika pamalopo azaziwa kuti tafikadi pamalo kuti nafenso tikonza kupangapo zathu zolimbisa thupi. Ndithu ndiye musimu tikuthana kuiona running track ija amene kuonekera apa kuseri kumene kuli kapaki ndi mwina magalimoto kapena ndi zina zofunikira zimene anthu angabwerese kumazapanga paki apa. Ndithu abwana zithunzi plani yathu ndi imeneyi. Plani yathu ya bwana kuti ikwaniritsidwe. Ndimene tikupempha chithandizo chanu kuti mwina makomo amene asekeka aja mmene mwayamba inu kusegula khomo ilili makomo ambiri akhonza kuti aseguka kuti ana amene tikuwaona apawa ataukawa plus ena onse a sports osati othamanga okha akhonza kumazagwiritsa ntchito malo amenewa. Chifukwa kuti kuzakhala jimu kumene mwina akayenda mpira kayenda netball angathe kubwera kuzagwiritsa ntchito. Malo mwachidule tikufuna tazakhale high performance center. Ndithu bwana president. Ziko mkwambia. Tsopano chomwe chikuchitika chonena kuti atafotokozera president
za loto lomwe ali nalo ngati Tauka Athletics. kufotokozera mtsogoleri wa dziko lino zomwe akufuna zichitike ku klabu imeneyi, maplani amene akonza kuti akhale ndi malo abwinobwino oti adzitha kuchita masewero amenewa othamanga popanda mavuto. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano akupita pamalo pamene akonza kuti ajambulitse zithunzi ndi achinyamata amenewa amene athamanga kuchokera ku Blantyre mpaka kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndiye pakali pano akutoletsa ndithu zithunzi zimenezi ndi achinyamata amenewa vala ndithu ma t-shirt awo oyera ndi makabudula a mitundu yosiyanasiyana malinga ndi mmene amathamangira pochoka ku Blantyre kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndiye zimenezi zikuchitika, anthu onse amene afika kuno kuonetsetsa ndithu ndi chidwi mmene mwambo umenewu wotoletsa zithunzi ukuchitika. Mtsogoleri wa dziko lino atanyamula ndithu ndodo ijaka ndodo kapena kuti baton stick imene anathamanga nayo kuchokera pa ma robots amene ali pa roundabout ya pa area 18 mpaka kudzafika kuno ku chipilala cha chikumbutso makamaka pamene pali chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr Hastings Kamuzu Banda. Ndiyo nthawi ino mtsogoleri wa dziko lino kujambulitsa ndi akuluakulu a Tauka Athletics Club komanso akuluakulu oona nkhani za masewero mdziko muno ngati wapampando wa Malawi National Council of Sports Dr Sunduzaye Madise ali pamenepo ndi akuluakulu wena akunduna wa za masewero kutoletsa ndithu zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Mtsogoleri wa dziko lino amalimbikitsa ndithu nkhani za masewero dziko muno kufuna kuti dziko la Malawi lizichita bwino pa mipikisano yosiyanasiyana imene imachitika, osangoti mpira wa miyendo okha kapena mpira wa manja okha, ayi komanso ngakhale masewero ena osiyanasiyana, kaya ndi tennis, kaya ndi basketball, kaya ndi volleyball, zimenezi zothamanga masewero osiyanasiyana. Dziko la Malawi likatumiza osewera athu makamaka ngati amenewa othamanga amakachita bwino nthawi zambiri, amayesetsa ndithu kuchita bwino kumapeza manambala abwino, kumabwera ndi mendulo zosiyanasiyana. Choncho akamaona kuti mtsogoleri wa dziko akukhala nawo akumalimbikitsa, zimapatsa mphamvu kuti azikachitanso bwino pa masewero osiyanasiyana amenewa. Ndiye pompanonso ndili ndi zanga mtolankhani wathu Beatrice Mwape amenenso watsatira bwino lomwe zimene zachitika lero lino komanso makamaka cha anyamata amenewa ndi asungwana amene athamanga kuchokera ku Blantyre. Beatrice, zonadi anyamata amenewa athamanga kuchokera ku Blantyre ndi mtunda wautali akuti alipo 45 ndiye athamanga makamaka cholinga chake nchoti apeze malo abwino oti akhoza makathamangira afotokoza makamaka kuti chachikulu ndi kupeza zipangizo zoti azikagwiritsa ntchito, chifukwa adandaula kuti alibe zipangizo zimenezi ndipo kwa nthawi yayitali mwina masewera amene akhala sakutukuka chifukwa chonena kuti alibe zipangizo. Well, first of all, I'm extremely grateful because when I first heard about these young athletes running from Blantyre to Lilongwe in 24 hours, and I understand they've done it in 19 hours. I thought it was fake news until I got an invitation to participate. I said, they're serious. And so I said, I'm going to participate. And I thank them for their vision. You know, running to be fit is something that everyone can participate in. And I just want to encourage all good-willed people, private sector. This venture is something that everyone needs to put their effort into. I'm told if we keep fit, we can ward off a whole lot of health issues. And just having the fresh air here, enjoying the trees and the scenery,
this is something worth investing in. I'm impressed by this superstructure here. And not only will I put in my contribution, I will encourage others, not just in this country. There are those who want to help athletes top notch so we can compete at every level. And this is one facility that Blantyre citizens and the whole nation will be beneficiaries of. And so I want to put in my effort. Olemekezeka President, munathamanga nawo ndi anyamata amenewa. Timangofuna tidziwe kuti kodi muwathandize bwanji kuti ngakhale makampani omwe siaboma afikire zofuna zawo. Kani yake njakuti tonse tikamakonda zinthu zochitachita ngati zolimbitsa matupi tikhoza sokupewa matenda nkhaninkhani. Koma zimene akuchita anyamata atauka zinthu zoti aliyense ayenera kuyamikira. Ndipo maplani wawo, maloto wawo ndi zinthu zakuti ngakhale ine ndakopeka mtima kuti achinyamata ati athandize level iliyonse. Uyu anandipatsira ndodo iyi ali ndi ulumali wa mtundu ino koma wathamanga nawo. Anyamata kuchoka ku Blantyre amatathamanga ati 24 hours koma athamanga 19 hours. Poyamba ine nimesa kuti nthabwala chabe masiku anamati fake news. Koma ntalandira kalata kuti mwina ndichite nawo zimene zinati anyamata ali serious ndiye ndichita nawo. Izi zitikemo chuma chathu chifukwa tikatero zithandizira kuti achinyamata kuno track and field ndi zina zotero akhale oti akhoza kukhala ndi kuthekera kuchita nawo mipikisano pa dziko lonse lapansi nkumadziwa kuti takonzekera mokwanira osati modzidzimukira. Chimenecho ndikupempha aliyense a private sector, makampani osiyanasiyana zinthu zofunikamo ndalama zimenezi chifukwa tuthandiza achinyamata achite zinthu zimene zikhoza kuyikaso dziko lathu pamapu. Commitment yani tutani mtsogolero wa dziko lino anena kuti afunikira ndalama pafupi 300 million. Commitment yani ndiyo tani? Yeah, ndalama zimene zapezeka kale chifukwa ndifunsa wena ndi wena kuti alowepo. That's my commitment. Iso mukambire. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyankhula ndi atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino atoletsanso zithunzi ndi ena mwa achinyamata amenewa amene athamanga kuchokera ku Blantyre kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndipo zithunzi akutoletsa tsopano ndi achinyamata amenewa komanso akuluakulu a Tauka Athletics Club imene yakonza zonsezi. M'manja mwake ndi mmenemo ndithu anthu kuombera m'manja. Pano timva nyimbo ya mtundu wathu. Ya mtundu wathu imeneyo imene aimba ndi Malawi Defense Force MDF Brass Band pamene mwambo umenewu wa Fit to Run Malawi Expedition wafika ku mapeto. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anabwera kudzathamanga nawo achinyamata amenewa Tauka Athletics Club pamene amamaliza kuthamanga kwawo kumeneko. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino anathamanga nawo kuchokera pa marobot apa
area 18 roundabout kudzafika kuno kumene kuli chithunzi kapena chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Pali kantunda ndithu, koma mtsogoleri wa dziko lino wathamanga ndithu mpakana kudzafika kuno, ndipo tu analandira kandodo kakuti baton kuchokera kwa anyamata amenewa amene amathamanga kuchokera ku Blantyre. Ndipo tu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kutsanzikana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene anadzakhala nawo pa mwambo umenewu, kumene mtsogoleri wa dziko lino amalandira achinyamata amenewa komanso kuthamanga nawo limodzi kudzafika pano. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kukwera galimoto kuti choke kuno ku area 18 bwerere ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace. Njetu pamene mtsogoleri wa dziko lino tsopano akuchoka kuno ku area 18 ku malo achikumbutso, komanso pamene pali chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr Hastings Kamuzu Banda. Ndipo galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano kuyenda pang'ono ndi galimoto zina zimene zimakhala pa ndipiti kuchoka kuno. Ndiye ifenso kulutsa kwathu tilekezera pamenepa, ndipo ndithokoze anzanga onse omwe tagwira nawo ntchito kuno, komanso Miriam Kaliza amene ndimaulutsa naye. Ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu ku MBC Radio 1 ku Chichiri, komanso ku MBC TV ku Kwacha mu mzinda wa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.